L'ours et la lune, une histoire de Cécile Alix, illustrée par Antoine Guillopé. Ici, même le soleil est froid. Lorsque l'hiver arrive, la nuit est plus profonde que la plus profonde nuit. Elle dure des mois, pas un éclat, pas un bruit, juste la bise, le frisson des glaçons sur la banquise. Et la lune, toute seule dans le ciel, qui aimerait un peu de chaleur et un peu de douceur. Au bord de l'océan gelé, l'ours passe, tête basse, pattes lourdes sur la glace. Il s'ennuie dans la si longue nuit. Mais l'ours polaire, il rêve. Il rêve de voyage, il rêve d'amitié, il rêve de nouveaux paysages, de couleurs parfumées. Il rêve aussi de lumière. La lune, au ciel accrochée, regarde l'ours marcher. Dans le miroir d'eau glacée, l'ours voit la lune briller. Lentement, il lève le museau. Doucement, la lune glisse de là-haut. Sur le dos rond et lisse de l'ours polaire se pose la lune, comme une caresse, plus légère qu'une plume. Ce qu'elle est chaude, ce qu'elle est douce ta fourrure, murmure la lune. Ce qu'elle est claire, ce qu'elle est pure ta lumière, dit l'ours. L'une éclaire l'un, l'autre réchauffe l'une. Leurs rêves roulent et s'enroulent à l'unisson. Et la lune se met à fondre. Elle fond encore, devient croissant. Barque d'argent. Bercé par les courants d'air, s'envole le bateau lune et l'ours polaire. Ils s'envolent de l'autre côté du monde, à l'envers de la terre. Longtemps ils voyagent dans le ciel. Ils survolent les mers, les océans. Dans son croissant de lune, l'ours s'émerveille. Oh, le monde est si rond, si grand! Sur la bosse des baleines, les mouettes glissent en riant. Et les dauphins bondissent sous les ailes des goélands. L'ours et la lune vont voguant, volant, et la brise salée sème des graines de liberté. Pluie d'étoiles sur la forêt tropicale. Poussés par le vent, l'ours et la lune touchent la cime d'un géant. Sur sa branche, enveloppée de brume, la panthère noire leur sourit. Dans son pelage de soie brune, l'or de ses yeux luit dans la nuit. Toute la nuit, ils se racontent leur pays, la chaleur de l'Asie, l'hiver polaire, la saison des pluies, mais aussi le silence du Grand Nord et les chants de la forêt sonore. Petit à petit, des graines d'amitié s'envolent dans la nuit. File jusqu'au désert, barque de lumière. Là, dans le grand Sahara blond, entre les vagues de dunes, de sable,
le dromadaire avance à l'horizon, fier sous la lune. L'eau coule dans l'oasis. Le dromadaire vient boire à la source. « Viens respirer mes délices, dit-il à l'ours. Je transporte des étoiles d'anis, des fleurs de safran, de la cannelle, de la citronnelle et des tiges d'encens. Petites graines de saveur, perles parfumées, déposent toutes leurs couleurs sur l'ours émerveillé. Oh, il pleut, à petits pois, puis à gros grains de pluie. L'orage éclate, les pies s'ébattent. Il y a dans l'air comme une chanson. Le bateau-lune se faufile sur les tuiles de la ville. L'ours, roucoule le pigeon. Pataugeons, barbotons, jouons ensemble à saute-poisson. L'ours devient funambule et s'amuse sur les toits, entre les gouttes et les bulles qui s'égrènent de joie. Plus tard, la lune vint s'arrondir au-dessus du grand cerf, et le temps d'un sourire dépose l'ours polaire. Sous le grand érable vert, dans les herbes qui frisent, le roi de la forêt et ses grands bois, le prince de la banquise, enlacent leurs pas et mêlent leurs traces. En eux résonne toute la sagesse du monde. Lorsque l'ours part, des graines de souvenirs se nichent dans sa mémoire. Quand le bateau-lune s'approche des glaces, l'ours blanc retrouve sa place au bord de l'océan gelé. Et la lune, comme une image, s'en retourne briller, si sage. Tout est calme, pas un bruit. Rien ne bouge, rien ne frémit. L'ours immense, au regard tranquille, sourit à la lune qui ondule dans le ciel. Les graines de leur voyage s'éparpillent dans la nuit. Dans l'aube pure et glaciale, elles fleurissent en aurore boréale, et affichent plein de couleurs dans le ciel. L'ours et la lune, une histoire de Cécile Alix, illustrée par Antoine Guillopé. Cette histoire s'inspire d'une célèbre sculpture, l'ours de François Pompon.